Mirdan, kejutsi alam neli ching tung. Nangle nephan ahok akanghon do pu asonte nephan nangdiya un nangji apotlo. Lapen nephan puthot kanghon ne pithu nangji apotlo. Ahoklo, ne kechokche dolo. Lapen nangphan masapso hurt nangpilo. Bonta nangphan kachobei chongthui akanghon ke ne nangpipe. Lapen kaprek le kachingki puta ave. Ahoklo, itum chebong-olo. Lapen ning kekang pen ne nangphan me heno nangpudet tahailo. Bonta lake ne nangphan nangkelang selet pen ne nangkepu kali. Nangphan ne kai arjon kanghon nangpajir longledet nang pu kaphere ajoine. To, choklo nonke, nesi kechokchelo. Ne ajoine pensi itum banghini akai aluti cheprek nangkoklo. Chiniledetlo, nang puthot ne kai along nangchirui vangji ne vangve ne. Bonta neke nangphansi nang inghong dingje. Nening arlo pen nangraji prai un-e tik ke nangphansi nangmathaverji. Lapen nang jongsi bek vangthu thelo pulote, ne ketok jir itum a-love story ke dak ansi kejutlo.